Meeraagassat tassa aanaartoratsigu illuminiigaangatsigu aanavipput, ataatama aanaajuvoq malinnarlugu aanaartoratsigu sunaaffa aanavipput. Tassa qasuttariaqatigisaraminga, nuttulluta qasussanik nammattarami assorujuk ukkaminnguit kajortut atortarpai, taava una kintersuaq atuakkianiippoq taanna aamma una. Illorsuarni uanga inunngornikuuvunga 1937 december 20-ani ippassaaninnannguaq nalliuppunga. Ukiorpassuarni taanna nalliuffinnguaq atortarpoq. Meeraavugut tassa Illorsuarni qatanngutigiit arnaannaavugut. Ima ataataga kisianngutaalugu tassa meeraanitsinni Illorsuarni ima pinngoriartorpugut. Aasakkut assorsuaq pinngorfigitarami sissaaq. Sissami anertuartarpugut sioqqanik illuiorta. Nivertuut illua isuartarunarparput. Iniliorutta iggaviliorutta taamatut. Taava aamma Kusanarsuarmi ingerlariaraangatta aamma sanalaani taavani ammasserisarpugut kamillarluta. Ima ammassaat tipisut tigooraarlugu uumasunnguit amilerujuttarlugu timmut pisaqarniartarluta. Nuannertorsuaq meeraavugut taavani. Aamma allilaaleratta aanaviga uanga ataatama aanaaja illumi nigorigatsigu. Saalat. Ima, Martikkut Juakkut anaanaajat aappalaakkut ima ataatama aanaarigamiuk. Taava qatanngutaq anaanarisimagamiuk Louise Matilik. Taava allilerama pisinnaanngulerama ilagisarami qasuttariarluni. Taava qaliani iliorartarami illuttut ima qasuttaavut. Ukiaroorooq imaat, aqqullugit qasugisassagamigit kissarsuummut. Taava itertarpugut kaffilioreersimasut qatanngutaa Kaale eqqamiorigatsigu aatakkassamik nuliaqqiutaa. Ima taanna iseraanga tassa oqaluttuarpalunnguit kaffisornaartarpugut. Taava atuariartorfissarput nalleraangat atuariartortarpugut. Taavani juullisiortarpugut meeraallu nuannertorujussuarmik Kaalinnguaq ingitikkut ajoqeqanngitsigit juullimi, tussiartittaramitigut anguttagut qatituujuullutik uagut qataattuulluta, tassa taamatut aliartortippugut. Taamaammat tusiarneq nuannaarpoq. Siatangiaallu taamanna. Ima illugu isertaqattaarlugit. Soorunami taama tunisisarput kaaginnguit parnaarallit, ilaanni timisiat parnaarallit. Tassa katersortarpugut tunisiannguaq. Taava aamma inuusuttunngortut siatangiasaat unnuakkut marluk eqqaani aallartittaratta taavani illorsuit, nuukassak taakkaangaanniit aallartittaratta. Taava siatangiaalerutta unnuaannangaluarpoq taava naneerutigut ikittaramikkit. Taava isertarpugut illermi sinittut meeqqat angajoqqaavit eqqumasut ima. Oqartanngillat. Taava ilaanni isinnguat imaalluni tassa tamarmik pilluaqqutittarput oqartanngillat ajorput aniniarit taamani tamarmik tassa juulli pigimmagu taanna tassa tamarmik iserusuttaratta aamma taakku iserfigineqarusuttarami. Taamani tassa naajartuaarlugit ullaanngulersorlu taava taava Kusanarsuarmi apuuttaratta Juaakkunnut aappalaakkunnut kaffilioreertut tassami arfininngorilaartoq taava apuuttarpugut nuanneq. Soorlu taamanikkut suut taama ajortoqanngitsut nuannertuinnaasoq. Tassa atuarfimmi tassa imaattoq ullullertittarpaatigut ajoqi erinarsortillugu taava, meeqqat nalagiarnani aamma inersimasut ullut marloriarlutik nalagiartarput. Tallimanut aamma ullaakkut juullorujussuarmik taavalu juullagattaani. Juullagattaani atuarfinngaarmat orpiliartitaqartarpugut. Ima orpeqartarput taava suluunnaguit, nammineq nipitissorlutik sanaat immertarpai paarnaaqqat sukujunnguit ima kaageeqqat naasorlu pinnarujorujuullutik nuanneraangamik. Tassa taavani meeraanni ukiukkut aamma qimmissortaqaagut meeraallutta tassami inuusuttut kikkulluunniit tassa inuusuttunngaarmat taama qimmeqartarami. Qimmissortarpugut tassa ikiinnartarpugut arlaannik nittakkiarluta imaluunniit aamma inuusuttunngorluta arsittarpugut. Niaqornanut poorskikkunni nuugaattaamut, aamma nuugaattaamut tikillutik sissami arsaallutik persuarsiortartorujussuugut tassa tamakku ullut. Soorlu isorujorujussuarmik imaat takusaqartugut nuansaaqatigiilluta. Tamanna meeraavugut. Taava imaattoqat, pisuttuaraangat qaqqamut aqqusininnguaqartarami, tamakkununnga aqqusininnguaq atuartarpagut. Meeraatta taava inersimasunngooratta ungasittoorsuarmik pisuttarpugut. Taava illersuut isaatungaatigut tappagut qummut aqqusininnguaqarami. Taanna qaqqarsuarmi ajuarfigisarparput. Aamma atorfigisarparput. Anaanaakkusuartarpaatigut. Tassuuna atissanngilatit, tassa saasaqanngitsut aterissuugut. Nuanneraangamik. Qisuttariarluta. Illorsuarninngaanniit taava 14 immaqa naamik, 13 ukioqarlunga, 14 ukioqarlunga taava Qullissani ima Jensenimut illortarigakkit nipilersortartoq. Taava meeraat marluk nukappiaraanni paariartorpakka, ukiut ataaseq paarivakka, sunaaffa nipilersorneq aallarteruttoraanni. Taava ima nipilersoriartaartarami ilaanni imminnut. Taava uanga mantuliinnangami ilinniartittarpaanga ataani nuutinnguaq ileriarlunga kukkilaarlunga. Kukkilaartarissannguamik. Ima kukkilaarlunga nipilersortaartarpara. Tassa taamanikkut kingornatigut tikeraarpugut. Tassa nipilersortut pilorujussuanngorsimasut nuannertut. Qitittartut issorujuk. Uanga illora Piita, ima Henriksen illortaara, taassuma ilagisaraminga. Tallimanngornikkut aningaasarsimaguni taava oqassaaq: Filmerteffeqarama Qullissat. Taava imaattoq soorlu qutsinnerusoq tullia taamatut nuannertorujussuarmik. Taava immikkut aamma qitittarfeqarlutik nuannertorujussuarmik. Aamma taavaniinnikuuvugut nuannertut. Taava tassanngaanniit angerlaratta illorsuarni uanga Ilisimagukkut Johansenikkut uanilu taava imaattoq niuertorusinngornikuugamik. Immaqa 46-mi tassalaarsimi taamani inuusoq. Nuniagiartaratta illorsuaq kisianni ataataakkut taanna ipulluta. Tikikkatta oqarpoq niuertorusikkunnguaq ernertaaramik. Anaana oqarpoq, naamik plastik atorpoq taamani puugutannguamut imanna. Pajunniari taakkunga niuertorusikkunni paarnanik pajuppunga. Taava taanna inuusimasoq soorunami takunngilarput inuinngaataata tungaani ini ungallerpaamik sunaaffa Larsimiili. Taava kammagigakku aleqaa Astrid kammannguaq. Taanna tassa atuariartortartarani kammagiilluni taakkunaniittarpoq. Taava qeqersimalerama taakkunamiunngorama. Nuannertorujussuarmik aamma taakkunamiuvugut ukiut immaqa qulaaluat eqqaani. Ima tassa taamani niuertorusikkut tikiffigineqartarami qallunaani, unnuiffigineqarlutik ukiukkut qimussimik. Ima tikikkuni taamani taqqamani nerisasseqassapput. Ajoqersuutisuatigut Ilisimaguup uguuna tunissuasi, uguuna tunissuasi taama. Timivissaqartut ullut tamangajaasa qalattarpugut. Ima taavalu aamma juullileraangat. Taava ulitat, grøntkagit, økagit sanatittarpaat tassa. Aamma immikkut ukiortoqarnialeraangat seqqortut pissaat aamma sanasarpagut. Maanngaanniit pissarsaarunaramik taamanikkut akussaanik. Ima uagut taavani piginngisagut. Taava grøntkagiliornialeraangat nukappiaqartarami imaattoq aqilitsigisarami. Tipigikkaangami tassa kaffillertarami juullerujussuarmi taavalu aamma nalunngilara nalliuttarluni januaarip finiappaani. Taavalu sinneri aamma qimussit allagassaleraangata angajoqqaaminut, angajoqqaavisa, Ilisimaguup angajoqqaavi taava Kalisap anaanaaja, ataataa ima taama toqqorsuuvoq. Taava kaangeerassaaq taakku tamaasa tassa upaattarpaat. Kaangeerparujussuarnik sanasarami suu. Nuannertorujussuuvoq tassa. Aamma uia tamaasa qallunaanikuupput, taava atuarnikuupput qallunaat, taava userisarpagut qallunaat tikikkaangata, qallunaatut oqaluttut, taakku oqalussinnaagakkit. Ima tassa ila usornat qallunaatut oqaluttut oqaluukkatit tassa. Taava uia aamma orpiuppissassaasa lallaqqittorujussuugami, assasut iartiliorluni, suluunnaliorluni, Suu isorlunga qiortaasarata aamma unnuk ataaseq imaluunniit unnuk ataasiinnaanngitsoq. Ilispoqqut taava kaangiliortarami unnuk taanna qiortaasussaagaangatta. Tassa nunaqqatinik aggersarlugit. Qerititsiveqanngikkallarmat silami eqqorisut ulimaammi aggorlugit nerillugit taavalu kaffisuullutik tassa sanaartoreraangat taakku atortarpaat. Taava seqqortarneq taamani atuukkami seqqortarneq aallaasinik ersiukkaangatta. Taava neriarlugu taava siullerpaamik uia napparsimalermat maani ukioqqaarpugut 56-imi, ima takanani Ilispannguup uinik ornittarami napparsimavimmi taava anaanaakkui naatsiiaasiit uummatunngikkunik illoqarami Juaakkut. Ilispannguup angajoqqaat Innigisinniikkut. Tassaniippugut uagut saqqillugu taava ukiukkut angerlarpugut ima napparsimavinnersugut tassami ilagalugu taava uteqqipput aamma. Kisianni aappani imaalimmat toqummat 59-ikkunni Ilispannguaq maanga nuuppoq. Taava ilagaarput. Tamaaniitta tassa taakkunannillugu qallunaat kiffanngorpoq, kiffaaffigisarpaat. Taava Qullissani taamani ernupeqatigiit ilaaffigisarpakka taanna Jensinnguup nulia anileraangat ilagisarakku ernupeqatigiiliarluni. Ima tuniniaasartut juulliteraangat imaattuni igaaminik assigiinngitsunik assassukkaminnik tassa taamani takoqqaarpakka taamaaliortut taava. Uummannut 56-ikkunni ilagisarpara taava imaattukkut. Atuarfiup qangani qaliani katersuuttartut. Tassa ilaanni illuniillutik ilaanni takanani. Taakku ornittaleqqaarpakka. Ilse Fleischer ima formandiusoq. Taava uuma Aqqaluk Aanaajan. Ima taassuma ukuarigamiuk Arnavia Hansen uliarigamiuk uanga illortara Ulfikkut anaanaajan. Taamanikkut suna tassa taakku aappariseqqammersoq. Taakkunani ima atortarput nuannersut aamma, nuannertorujussuuvoq. Taamaaleriartoq aamma ima tassa ernupeqatigiinneq pittalerpugut atuarfimmi taakku katersortarfik toqqaannguami taamanikkut. Rikkiinak tamakkua siuttoralugu pikkorissorsuugami ilinniartittarpaatigut. Ima taamani imaaliortaratta juullileraangat pisatserluta taava juullileraangat ima ataatsimoorluta qaaqqusilluta ilaanni taamaaliorluta anaanalervissuulerpata aamma aaqqissuilluta ilaallu taamani ima atsalersorlutik pakkatsitsillutik natermi ima tassa kuinnarlugu nuannertumik. Taamaaliorluta aamma tassa ingerlanniuttaratta arnat taamanikkut ingerlanniuttaratta. Ataasiorluta ima 78-iuvugut. Ima nuannertorujussuuvoq taamani aamma. Ippassaq aamma sianertaalerput avani katertarfinngup qulaani illoqaallaratta ilaarusuttut. Taava aqagukkut naalagaanersaata tungaanut aamma imaattorput, ilaarusupput. Siullermik telefoneqanngikkallarmat tassa ima katersuuppugut. Ikerasanninngaanniit tikikkami formandiuliaq Toorti arlaannik ilaqariarluni taava Qaarsuninngaanniit aamma Viilanuliakkut, Saatuninngaanniit Aaninnguakkut, uagut maanngaanniit tassa ingerlanniappugut ikalaartorujussuuvoq. Taava unnukkut immaqa arfineq-marlunut katersortarfinnguamut naapippugut. Miinannguaq tassa tamaaniileqeerpoq taamani. Miinannguaq tunigamitigut tunniussassatinni et, to, tre, fire, fem. Fem killit. Ima tassa akissarsiниarput. Toorti taamanikkut immaqa Qaarsormiut taanna itsiunnguatsiarpoq. Taava taanna qallunaat Toorti ima akissarsiami siatsit taanna nuannertorujussuugami imaakkami qallunaat akissarsiaa siatsit taanna nuannarinermut imminut taalluni ilaa qallunaat akissarsiaa Toorti. Ima Uulikkut anaanaaja nuannersorsuugami aamma. Tamakku tassa ingerlanneqatigisarlugit nuannisartaqaagut. Arleriaruilluta ingerlanniuttarpugut tappikunga imaattoq illunga. Ingasanaartaratta Illunnguaminngaanniit Ujarassuarmut avammut. Ima Illunnguamut qimmit imaattorsimagaangamik. Aqissiliataasimagaangamik qaqiloortarami. Tappikani sissuertoqartaratta napariakassaat nutsullugit, sangutillugit, sangutillugit. Ima aqqartarpoq tassa ueritassuarmi tappavunga majuarniarti. Ima Ingilisima ingasoq. Tassa Ujarassuup avataatungaani tamaani ikumasartut ingasoq sunaaffa tupissuarnik ingasoq tamakkua aalisakkanik ingasoq. Taava Anne Marie killeqqukkamiuk, Anne Marie Johansenip. Unerusukkaluarsuugut taakkunarneeqqaarniartut. Taava kingornatigut tassa Piitaqakkut tusaramikku. Ilanngullugit erinarsuutigisarpaa taanna. Imaat arnat taakkua taamatut iliornerat nuannarinermik erinarsuutaasarpugut aamma tassani Piitaqummi. Qitittaqaamik katertarfinnguamik taakani Piitaqukkut ilaana tassami Iilikkut nipilersortaraangamik. Aasaraangat tassa aamma ilaanni arlaannik ingajartulaartarluta taamani pisarpunga arnarpaqatigiinni. Taamaaleriarluta tassa Kuujorunni Chemnitsi konsulitinngorpoq arnanut, taava arnat katersortalerpaat taamanikkut tassa. Siullerpaamik ilaavugut 73-ikkunni Qallunaat taava sineriak tamaani ilaasoqarluta. Tunumut Avanersuarmi allaat Tunumullu tamaani. Ima Karlus aamma pigatta Karlus umiarsuarluta pulalluta Karlus aamma timmisartorpugut Qallunaat. Tassa minialeraat suna taama tupinnarmik tigusaq ataatagutsinni ipilluta atisagut ima tassami kajalluta atisaqarsugut atoqatsigit. Kiagut anigatta naa, kiaruusalluta sunaaffa taama kiatsigisaq. Taava inissippaatigut taamanikkut marlukkaartut inissittaarpaatigut inuinnarneq qallunaanut. Taava uagut Tunumiut inequtigaara Elisa Maqi taamani taannagooq inuusuttuusunik kiffaasarami imaattoq qallunaat nalunngitsorujuuvoq qallunaat aamma qallunaatut oqaluttarpoq. Taava inequtigaara palasikkunni Hellerupimiippugut. Taava aqagukkut assiliniarpaatigut. Taava kalaallisoorama uanga marlunnik paneqarami. Taava assiliniaraatigut, assilivaatigut tassa aamma angalaaqqippugut ilaa orneqqillugit Københavnikarluta. Tikikkatta meerai sapangersiniarsimapput, taakkununnga nuilequtikkagut assiliniaramigit ineqqunna. Taava qallunaat taamanikkut Ikkassimukartippaatigut taamani arnarpassuit ima sulisartut nalaanni avinneqarlutik soorunami ilaa illoqarfik naluara sumnertussaat iliikkarneq tassami sukkasuumik aallarnikuugami. Taamaattut tassa Kuujorunni aggersarlugu oqaloqatigalugit ima tamarmik tassa oqaluttuarput taamatut, taamatut pineqarlutik. Ima assut nuannerpoq aamma taama naapitsigatta sunaaffa taamaattoqartoq uagut maani nalugatigut taamaattoq tassa. Tassa kingornatigut kalaallit oqaluttuarissuanngoramik aallaraangamik nalujunnarpaat suunassaallutik. Taava aamma illuliorneq Københavnimi pisortat tamakku naapippagut kalaallit illuigooq nutaanik taarsersortariaqarput. Taamani taarsersulereernikuusut makku kananiittut. Taava aqagukkut aviisersuarniippugut imaat qammakkat. Taamaattununnga uterniarluta tassa ilagut kamapput. Soorunami aamma taanna aviisersuaq saqqummeraa. Tassa akisarpaa aamma soorunami ataatsimoraangatta imaattortoq. Una immaqa tikilaarutsigu ila ukiorpaalunni ila arnat peqatigiinni ilaavutit. Taava suut arnat peqatigiiffianni suliassatut suliarisarpisigit? Tassa naapikkaangatta atuarfimmi ilitsersortarpaatigut tassa ima uku sanassuit uku soorlu taamani ila. Amik uloqqaassuartik soorlu taamatut assigiinngitsunik. Ima nalunngikkaluartoq taamanikkut angerlarsimaffimmi arnat tamakkulerisorujussuupput. Iseqaanni ilaat qapiartut, ilaat avittartut mersortut takusassaqartorujussuugut taamanikkut. Tassa kisianni massakkut akuttupput taakkua. Taamaammat ilungersortarpugut massakkut arnat ornittarniartigu aamma ataatsimoorluni sunaluunniit piareersinnaavoq. Kalaallisorusuttaqaat massakkut arnat peqatigiit kalaallisuuteqarpugut immaqa sioqalikkami marluk aammalu kalaallisuunnguit meeqqallu aaqqissortariaapput taava ippassaanimullu allaat juullip naggataani allaat atorneqarpoq qujanartumik. Ilassi, tassa taamaattoqaraangat atukkiuttarpugut naammaginerai soorlu ila. Tassa oqartarpugut peqarusoqaasi orniguttarniarisi taakku sunanngorluni kakkissinnaavarsi tassa taamatut. Taava takusinnaavakka nersornaatit arlallit ilinnut tunngarpasittoq maaniittut. Nersornaatikuit. Sumut tunnganersoq oqaluttuutilaarsinnaassuit? Imaat arnat peqatigiinni tassa aamma tunngapput taavalu aamma maani illumi meeqqanik paarsisarnikuugama ukiut arfineq-marluk. Taava ukiut marluinnaassussaagaluarput børnehave sannissaanut. Aamma kinguartittaarlunga kiisa ukiut arfineq-marlunngortut aatsaat takanna piareermat takanna aamma nuuppugut. Soorlu qujassutaa tassa aamma taanna taavalu aamma sulisimanini qujassutit. Aamma kommuniminngaanniit una tunissut aningaasartalik aamma taanna. Erinakkunni aamma tassa ilaasarnikorujussuunga uanga erinakkunni immaqa ukiut 20 sinnerlugit ilaanikuuvunga. Angalaartarpugut aamma Qallunaat Nunaanni imigassiartornikuuvugut. Ima Helsingørminngaanniit ullaat tamaasa Københavnip qeqqanut ingerlasarpugut. Tassani ulloqeqqaneeriarluta taava angerlaraangatta aatsaat ingasaratta. Soorunami angutit taava perlilertat qulualaarlutillu tusaassuartaat. Kisianni naammassivoq tassa taanna erinaq nuannertumik. Tassa una illorsuit tunuani ujarattaraa. Ima taamaattorpassuarnaraluarput ilakka anguniarlutik aallariarmata eqalunniartaratta, Kristian peqqikkallarmat, taava aqqusaartaratta. Taava ujarattarama poorisannik iliorarakkit ikaaleratarput. Susatilliaq aamma ujarassuutit ujaqqat nuannarisarakkit. Tassa silamiitippara taava malunngilerpara iakkorus kaffeertorsuarneqarama. Takuuk aana Maariannguaq, takuuk aamma kiinannguit, savannguaq takuuk aana. Aatsaat malunngilerpara sunaaffa taama isumaqartigisoq ujarattarasimallunga. Nuannertorujussuuvoq. Sukuttaaniu taanna nassaq? Hai? Sumiuna nassaq? Ii, Qeqertalimmi qummut majuarama taava ujaqqat taamaattoq qummut ersiinnarmik avataata tungaani soorlu nungerutaasaangama taama tappikuumajoorlugu taanna. Soqutiginngilara siullermik. Ila kisianni nuannaralugu ila suunersoq nuannaralugu. Aatsaat ilusiat paasilerpara suna.